Nyob zoo na yom. No kuv thov mus kiv daim uas hais yam tawm daim uas xiav xiav yom. Nyob qhov tawv twb kiag. Tag kis no ces mus laib xov, lawv peb lais kas kheej lawm ces tsis tau khoom los mus saib, tsis tau khoom los mus tag kis no ces nyuam qhuav tawm tag nrho, tawm tag nrho ces yuav mus kiv, yuav mus kiv. Cov lub no los heev ua li, cov loj li. Seb kuv muaj phem yog li 4962 lub phem. Phem rau xaiv, phom xaiv thiab. Kuv mus kiv seb nws zoo cas yom, seb puas laib. Aib ua xiav xiav, aib ua xiav xiav no. Laib ces, laib ces xiam phem xwb. Tsis paub thiab, saib puas laib yom. Nkag kiag mus, nkag kiag mus, nkag kiag mus hauv no tag lauj. Txaus sij hawm lauj. Ntsia zoo ntsia zoo, nej txhob online tuaj kuv, kuv nkees li os lawm. Saib soj, ua tag kuv kiv tas, tag kuv kiv tas lawm, tsis tau li, tag kuv kiv pais 40, 50 lwm. Kiv soj puas laib. Ua, laib cuaj caum cuaj lub phem ib lwm. Lwm no lwm thib ib, tag tsis laib thiab no laib ib lwm lawm. Kiv dua soj. Ua, tsis laib thiab, tsis laib phem li, tsis laib phem, kawg kawg xwb, tsis muaj phem li, tsis laib phem li thiab. 900, 999, 900, 999 thiab, tsis laib 999 li. 999, 999 tsis tawm li. Tag kiv kawg luaj li ua nej. Kiv laib kawg li laib kawg xwb, txhob online tuaj kuv thiab os lawm. Kawg li kawg xwb, ua cas li lauj. Kawg li kawg xwb tiag. Tag phem ntau lawm, tag phem ntau lawm, tag phem ntau lawm, tsis laib aib ua li lawm. Tag phem ntau lawm lawm. Laib 99 ib lwm, ob lwm lawm, ob lwm lwm no lawm. 99 ib lwm ntxiv thiab peb lwm lawm lwm no. Tsis laib cuaj, tsis laib phem li lawm as. 999 kiag. 999 tsis tawm los ces tseg kuv muab cov phem tsis kom tag nrho li ho. 51 teg soj. Ua ho, tawm plaws los lawm na. Ces 50 tawm ua, 50 lub phem xwb tawm no ne. Na, tej no kuv ua peb li khon loi yom, ua khon loi, xais pais mas tij li, tsis mas tij xais pais lua lua li, au lua lua li, au lua lua li, au lua lua li. Tag phem no tsis laib ces tsis paub hais li. Ua ho, aib ua, aib ua, aib ua tawm los kiag. Li cas tiag tiag kuv, aib ua tawm plaws kiag na, aib ua tawm plaws na. Aib ua tawm no ces kuv tsis siv dab tsi lawm yom, kuv yuav nyob no xwb yom, tsis siv tawm tso. Kuv yuav tawm ntawm qhov no, kuv cov phem kuj tshuav yog 2149 lub phem. Kuj tshuav haib kawg, tag phem ntau kawg li. Qhov no ces lawv dam tas me me tsis nyob ntawm nej cov xeev fim ces nej tias ntau li os, ntau li os no yom. Tau kiag daim aib ua lawm. Kuv tsis tshua, kuv tsuas xav kiag pw no nej saib kuv mus saib daim aib ua xwb. Aib ua, aib ua, aib ua no kuj thej kawg thiab, au kiag xwb, hais tsis ntau li, au kiag xwb. Au kiag daim aib ua no, laib kiag daim aib ua xiav xiav lawm. Yog daim aib ua has yam tom ne kuv tsis paub ces kuv tsuas tias daim aib ua has yam tom xwb yom. Aib ua has yam tom, aib ua has yam tom. Nyaj nws npe yeej tias has yam tom ne, thiaj li yog aib ua has yam tom ne. Taekwondo has อะไรตะโกลีวะเนี่ย มึงใช้ใช่ กูมาจีสาวะ ເພື່ອນພີ່ນ້ອງທີ່ສົນໃຈເອົານະ ຈະເອົາເລີຍ ແລະ NP Taekwondo has ຈະເອົາເລີຍ NP ຊາຈະຢູ່ເລີຍ ດັ່ງກໍວ່າຕາກໍສານ ແຕ່ໝໍ້ຄາຈີນຊິເຕີເຕີເຊຍທັງນັ້ນ ທຳໃຊ້ເມຈ້ະ ໃຊ້ໜັກຊະ ຊິຮອດຈີ ໂຍ ໄອດີແກນປັດທອງ ໃຊ້ເລີຍຈໍໂຊໂຊປັດທອງຢ່າງ ກູຈະປິດສຽງເກົ້າມິນຈີຢ່າງ ນີ້ໃຊ້ເລີຍຈະເລີຍໂຈເລີຍໂຊໂຊໄອດີແກນປັດທອງນະ ໃຊ້ນະ ໂອ້ ນູນະກູເພັດຈອນດາວເກິ່ງເກົາຫຼີ ໂອ້ ມາດູທີສອງ ອາຈີເນາະ ຊິເປົ້າໃຫ້ ທີສອງ ທີສອງ ອາຈີ ເປົ້າແພັດເກົ່າຫຼືແພັດໄປໃສ ເອີ ໄຮເກີ ຊິກູຈິມົວແພັດເຈລາໄຊເຊໂລ ໂອ້ ເຈຍກາແຕ່ກູຊົວແພັດນໍຊາ ຢວນບັດເປົາ ຢວນບັດຊັ້ນຫ້ອງ ຢວນບັດຊັ້ນຫ້ອງຫຍັງ ນັກສຶກສາຊັ້ນຫ້ອງດອກກູຈິລໍດາວ ຢວນບັດຊັ້ນຫ້ອງນອນດາວເກິ່ງເກົາຫຼີເທຍ ເຮີ້ຍ ຢວນບັດຊັ້ນຫ້ອງເຕົາ ໃຊ້ ໃຊ້ ໃຊ້ກູຢວນບັດຊັ້ນຫ້ອງນະ ເລື່ອງທີ່ສາມ ອີ ດອກກູຈິລໍເຕົານະ ບັດຊັ້ນຫ້ອງຈຸກໍໄດ້ເກຍ ຈຸເກຍກໍໄດ້ເຈນີ້ ຕົວນີ້ຈະລໍຕົວ ໂອ້ ໝູ່ບັດຊັ້ນຫ້ອງເຕົາອະ Taekwondo has now Taekwondo has now ຕົວບັດຊັ້ນຫ້ອງເຕົາອະ ຕັດສິນເອົານະ ຈັງຫວະນີ້ມີບັດຊັ້ນຫ້ອງເຍີະ ຂະຫຍາຍ